Асхас Эмандага Анхактаралнда Пасталах школа, Ол Калинде Гортамах школа Нампюли, Анам Стопча Наталья Чертыкова, Ол Идёк Пюль школа Толстыхна Нюгрыча Сыбылча, Пупис Югрынджан Холнда Пастала Классным Сыгара. Пу школа да Ол Мина Магаты Гринча, и Пу школа Меги Мина Пу школа Хринча. Халғын жысан пайрым алынды Наталья Николаевна оларның қады класс шағыз ештірі біскен. Шарадылған о олғандарының мұның мұндархы өл өзіне, базы үгірі кызы позының алғастарын жеттірген. Кем дөпістің бары Калининде ғортымақ школы зәрге, кем дөпістің асқыстағы лицей зерін көрінергі бары ғысақчы, кем дөпістің ағбандағы хакас гимназиясыздан көрінергі бары ғысақчы. Андар тапар көрін зерпалыр, сүрір қажында постарының бастағы школыны ұндыбысы керіксерге. Анын пасталыгын халгын жысан пайрамы. Ең порнада школды пастағылы шалы үгірін салғында нәшелестенер. Олар пүл өзелінгер. Анын пасталық школы толшытқынырны. Оларның пөлі күнді нандыры болған оқ. Олық қызжақтыр школды қасатқан үгірін жынырге шақығылар бергенер. Олық сағыз тұдарға, олық жылжа барарға, олық үлге әкілерге, олық сенде боларға. Анхактар алындағы пасылы школын тоштың ұлғандыр прайлы шақсы үрін көнәр. Анзын керешілдіпшілдер немнектеріндегі палығылар база шынылған дипломлары. Нася Пастаеваның олалықсы сұрпшіктерінің пірсетізің, сас аббақайларының мәрінді шын сұтқан керешілдіпші. Ол өткішіл езірі аймақ сенен дешілген айсилит марығды аралысыған. Мен сас өскішім, потому что сас хажанесірсі Анын андары дөкілік көпшейдегі четсен өлттіп, бұп айрымды әжеп абылыр, балаларының тұсқақтарын кескіндар. Хакас шының ол кейбірі школының шүтөзіндер қажына оқ кейірт барыған. Анын армин олық алғызым өчетірін келтсе әжеп абылырға. Оға мұндығы школыға олардың сұрынзы, олар бірде немі кезі тоғыр бол бенчілер. Хайжында школы болызырға күстіншелер олар. Тексалза пүл анхактыр алындағы школды 16 палай үгірінген. Базағы үгірді шылында да пусан қызырылбас қаттөй. Пезөлін пары бұсырлар бастағы класға пезоқ палай келері көрілші. Оларына едеп Хакасина саблоғы үгіршезі Наталья Чертыкова алып алар.